So, but prayer works, I tell you, prayer works. Not that just prayer works, but when you pray, utibeka in a position where God can speak to you. Amen. Because the power is not just in the look, lakutheni uyathandaza. Because Muslims pray, and Muslims, they pray even more than you. But the results that we as children of God lesiba nawo when we pray, they don't have those results. So it tells you ukuthi when I pray, it is more than just a praying, but I'm placing myself in a position to interact naNkulunkulu. uNkulunkulu akhulume nami, nami ngibeke naNkulunkulu aphendvule, because God is not far. Umfundisi Thuthuru lana has taught us, wasifundzisa ukuthi uNkulunkulu akekho khashana. He just needs you to push a little further. Amen. Do something, come ebukhoneni baNkulunkulu. Nakudunyiswa, dumisa. Nakuthandazwa, thandaza. You see, by doing that, you are pushing that small barrier that is between you and God. Amen, amen. And so now utathi nawusuka la, usuke ugcwele ubufakazi bemandla aNkulunkulu. Amen. Ngicela bazalwane kungachithi isikhathi kakhulu namuhla. We are going to have our families, and so I don't want to waste time. Ngicela nje sesifunze sesivule emabhayibheli ethu kuJohane chapter 14. Sitafundza verse 10 kuya verse 13. Amen. Johane 14 verse 10 to 13. Don't you believe that I am in the Father and the Father is in me? The words I speak are not my own, but my Father who lives in me does his work through me. Just believe that I am in the Father and the Father is in me, or at least believe because of the work you have seen me do. I tell you the truth, anyone who believes in me will do the same works I have done, and even greater works, because I am going to be with the Father. You can ask for anything in my name, and I will do it, so that the Son can bring glory to the Father. Yes, ask me for anything in my name, and I will do it. Amen. Amen. Ngicela sicimedene sibonge live lenkosi. Baba, egameni lika Jesu Kristu. We appreciate you, we honor you for your word. Live lakho, Nkosi, liphilile futhi linemandla ngoba uliphakamisile kwenza emagama akho. Ngegama lika Jesu Kristu, Lord, I pray that you will strengthen us, that you will bring life to our spirit through it. Egameni lika Jesu Kristu. Amen. And so lana bazalwane, I am going to share briefly kule ndzaba lena nje. Kakhulu kakhulu loku uNkulunkulu la kuvetile wakumbula empilweni yami indzaba, the secret, if I can give you the lesihloko sale nkulumo yethu lena lesinayo la, the secret to greater works, the secret to greater works. Amen. And so I got that while I was in my devotion, and I was so happy ukuthi Nkosi, after a long time asking myself ukuthi why are we not seeing the same results that wena lotsite sitaba nawo in the Bible? Why are we not seeing the same results the disciples had in the Acts of the Apostle? Because the Bible says labazalwane baphuma balishumayela ngemandla lelivangeli, and the miracles that they were doing la uyathuka uyamangala ukuthi tsine kwenakaleni ngalesikhathi sethu. Amen. And so if You are an intercessor like me, you are someone who is praying and asking God ukuthi enkosi yini ngathi sine lelivangeli lethu lanamuhla siyalikhulumela kude lamandla, kanti kuthiwa ngalesa sikhathi wawubese uyalibonakalisa wena ngalamandla. Amen. That is why there is so much disrespect for the name of the Lord. It is because sikhuluma nje tintfo letimnandzi letilana, but we are not able to produce the results. Amen. And so I got this thing here kwekuthi hayi man, it is not because thine asithandazi kahle, it's not because sekushintshe tikhatsi, but there is a secret that we need to know. Amen. And so beyond any reasonable doubt, I now believe kwekuthi inkosi iyaphila. It was here that I shared with you kwekuthi I was crying, ngikhala enkosini ngithi, "Nkosi, our generation needs you." And the Lord said, gave me a scripture ku Acts kwekuthi to whom he showed himself alive. Amen. And so there are things letendakalako nalengitibonako la empilweni yami that is confirming kwekuthi nembala inkosi iyaphila. Amen. Because even Jesus Christ, before he goes, uthi, I am going to my Father and your Father. I am going to my God and to your God." Amen. And so when I am going there, it is not like I'm dying, ndawuhlala nje bese ngiyasala khona la kufeni. No, uthi, "I'm going to rise up again and be with my Father." That gives us, bazalwane, siqiniseko sokuthi lo Jesu lesimphakamisako, lesimdvumisako, uyaphila. We need then to ask ourselves, because if you are a child of God, if you give yourself time with the scripture, there are questions, there are things that pops up engqondweni yakho utibute tona. And so if you need answers, once you read here and you have questions coming, you then need to go to prayer and ask and inquire ukuthi, "Nkosi, utsite wena evini lakho kunjena kunjena, why is this thing not happening?" He will give you the answers. Amen. He will give you the answers. And so la sifundza khona sitfola kwekuthi there are two things Jesu lathi sitawudenda. Kwekucala uthi sitawenda lemisebenti yena la yendile, the same works that he had done. And so lemisebenti ke Jesu la yendile ayisiko khashane, siyitfola nje la evini. Nawufundza ku John 20 verse 30, lithi ke konke lokhu lokubhaliwe kubhalelwe ukuthi sikholwe kwekuthi Jesu vele he was the Messiah. Kutsiwa konke lokhu lokubhaliwe kunengi kona, but leli siniketa kona siniketela ukuthi nikholwe ukuthi Jesu, he is the Messiah. Amen. Number 2, he said we will do greater works. We will do greater works. Lokusho ukuthi lemisebenzi lesimbona Jesu ayenda yena mathupha when he was on earth in person, uthi ke sitawuyenda leyo, but ke kukhona naye leminye lengetulu kwale yakhe lesitawuyenda. Leyo siyibona nakhona la ku Acts, because Jesus Christ took 12 men and he sat down with them for 3 years, teaching them things pertaining unto the kingdom. Amen. And then when he nasekahamba, so uthi ke, "I now give you the power." Senginiketa ke nyalo nine lamandla. And then what happens ku Acts chapter 2, sifika sikhanza moya longcwele, the Holy Spirit comes down and the guys start, baqala bakhuluma ngetilimi. Lithi iBhayibheli babonakala tongues of fire falling kumunye ngamunye, and they started speaking in tongues. That was the ordination ceremony. That was when the Holy Spirit came and touched the earth, and that was a confirmation of what Jesus Christ has said kwekuthi nasekafikile ndaseniba bofakazi. So fakazi ke siyathi kwekuthi ngumuntu lekufuna ukuthi abe khona abone, kuze kuthi nakabutwa asho ukuthi, "Hayi no, mina ngabona vele loya wamshaya lona, wamthufitha, wathatha lo nalo." Kusiwe ke okay. Usho ngani? Athi nabo ubufakazi. Amen. And so lisi ke liBhayibheli nawuchubeka ku Acts chapter 19. I'm rushing, bazalwane, ngenxa yesikhathi, but I want you to get what I le ngifuna kufika khona. Lithi ke ku Acts 19:11 lithi, "Then God did extraordinary works by the hands of Paul." Amen. Lokusho ukuthi the man was just a mere man, but when the Spirit came, he was able kwekuthi avete lemisebenti le extra lathi Jesu nitawenta extra works. Amen. Leli Bible lisivetela ukuthi lamajabe sekafike nje kube ngingafika ngikhumule nalijazi lami, ngiyathi kutawendeka, but kusengakene kube ngingafika ngikhumule nalijazi lami, ngilijike lapha, ngithi nangilijika lapha kilikithi bantu lapha. Jesu akazazi akhumule lijazi ashaye abantu ukuthi bawe kwene, but we are seeing that with Paul, we are seeing that with the disciples. Amen. There are even pastors nyalo nawuthi uyalalela usho ukuthi one pastor says he is amazed naye nakabona abantu bafika lendlini yakhe because he has made his house an altar. Uthi uyamangala nakafika bona abantu lendlini yakhe angakakhulumanga lutho, basehleli nje bammele, and seeing them bashivarisha lapho, uthi, "Oh God, it is the power, it's the presence of the Spirit." Amen. And so that is what we have been called to partake in. Amen. And then as nami ngisathi buta ukuthi, Nkosi, why are we not seeing the extra works? Why are we not seeing le misebenzi elothite wena sitawuyenda leminye yakhona ibe mikhulu? Asesiphinde simfunze ke lo verse 14, because that is where inkosi ifike yangivula emehlo, ngabona ukuthi this is the thing, this is the secret. Lo verse 14 kuthi ke, "Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than this shall he do, because I go unto my Father." Amen. Kwekucala lesikutholako, bazalwane, kwekuthi uthi Jesu lemisebenzi lengiyentile mina nidayendiswa ngiloko ukuthi nikholwa ngibani? Nikholwa ngimi. So the first thing that we need to do, it is to have faith. It is to have faith. You see, without faith there is nothing that God can do on this earth, because God needs someone that will believe him. God needs someone lotathi nakafika lekamoya afika abone tinto, and then that person has faith kwekuthi God will do this thing. This thing ayikho ekutheni wena uthandaza kakhulu kangakanani. Ngicansi kinonke nini la sengifuna ukukhulumisa kwempostoli, ngoba nempostoli wathi ngiyaniva nini lapho, but kaze ngintshele ukuthi nonke lapho kude lothandaza ngetilimi kwencamini. Ngifuna ukuthi kini nonke nineni la kule mthandazo lezi ngingayenda mina kude lo sokwafika kiyo la, bancane laba bafika kiyo, but zola ngikhona ukwabona lama results. Why? It is not about the prayers that we make. I tell you, khona, okay, khona lejala lingekho la bengingabita lona lintshele ukuthi we have prayed for 4 hours straight, non stop. Yeah, uvindvodza ikhala ngengoma lawa lonke lapha, so I need strategy nje ukuthi how do I pass this time, ngoba ngathi kuyabulawa la, but I'm not seeing the results. We have prayed 4 hours, sinyuka intsaba every day, sinyuka intsaba zothandaza, but we are not seeing the results. And God said to me, it is faith. Do you have faith? Do you have faith? Do you believe kwekuthi I can do what I've said I would do? Amen. And so bazalwane, if we had time, I was going to show you kwekuthi how do you build your faith, because the Bible teaches us kwekuthi sikwakha kanjani ikholo. But ukukholwa, it is kuqiniseka ngetintfo letingakabonakali. It is knowing noma ngabe usangakaboni, but have a knowing inside you kwekuthi what God has said, it shall come to pass. Lithi iBhayibheli nawufundza Hebrews, uqhubeka lapha ubuka lamajali lenda tintfo timanga, lithi they subdued kingdom, lithi some of them. Died while believing. They did not see letintfo lebebatikholwa, but they were believing for them. Do you have anything that which you believe God to do empilweni yakho? Do you have anything that you believe God can accomplish ngempilo yakho? Can you give God way? Just believe kwekuthi, Nkosi, wena you are faithful, your word is true. Amen. There is a scripture that I like, ku-Isaiah. For a long time I've not been reading the Old Testament, and so I had time to read Isaiah, and I was amazed because I was just seeing Christ. I was just seeing Christ. These guys, Isaiah was describing Jesus exactly the way he would function in the New Testament. And the man says, after tonke letintfo leti, usengakatiboni letintfo leti, but he comes to a point lapho khona athi, "Nkosi, wena wetsembekile, because your counsel, it is truth and faithful." Right there, asengakakuboni lokhu uNkulunkulu lebatsithe Jesu utakwena, but he had the faith to believe ukuthi na uNkulunkulu la kukhombisile, la kuvetile, he will do it. He is faithful to do it. Amen. And so let us have faith, bazalwane. Let us have faith. Build your spirit man to believe God to do things mighty ngetandla takho, to believe God to do things mighty in this community, to do things mighty ngempilo yakho, because God just needs you ukuthi uvume. There is a statement lengisithandzako, lo munye umfundisi uthi, "There is nothing that God can do that prayer cannot do." And I said, when I got this, I said, "There is nothing that God can do that faith cannot do." It is more than just praying. It is the faith kwekuthi uNkulunkulu will do this thing. And so uNkulunkulu la lafuna kwenda, udzinga umuntu nje langamkholwa. That is what abeshoda ngako nakafuna kusindzisa sive saka-Israel from Egypt. He just needed one man lotawuvuma. And so it is through faith that we accept naku uNkulunkulu lafuna kwenda. Without faith, you don't have the hands to receive what God wants to do. Man, asengubhude phela. Usindzisiwe? Are you saved? How did you receive that salvation? By faith. uNkulunkulu had Jesu wafa le kadzeni 2000 years ago. And so it means salvation has always been there, but there are people that have not received that salvation even now. Bahlulwa yini? Kukholwa. So it is the same thing even with your healing. It is the same thing even with your destiny. It is the same thing even with your deliverance. With everything uNkulunkulu lanayo latsite ngeyakho, you just need to have faith. Amen. And faith ayikhulumi ngetintfo letitako. I-faith ikhuluma nganakulo sokwentekile. Faith lokutako kuthiwa lithemba lelo, it is hope. But what has happened needs faith. It needs you to believe ukuthi uNkulunkulu has said it and it is true. Hallelujah. Hallelujah. So that is number one. You need to have faith. Uthi Jesu, "He that believes in me." Bayasuka lamanye amalanga, ngalinye ilanga lamanye amajaha ayafika, aya kuJesu, afika athi, "Inkosi, awusitshele ke wena namuhla ukuthi awusinikete ukuthi yini lesingayenda kuze sende imisebenzi yaNkulunkulu." Ngicabanga bekacabanga nje ukuthi uthathe Jesu, "Okay, hayi madoda, asenithathe 40 days lapha entsabeni. Nisinanicedza 40 days bese niyabuya nihambisa konke leninakho." Uthi Jesu, umsebenzi waNkulunkulu, asesolifunza ke le John chapter 6 verse 28 kuya 29. They replied, "We want to perform God's works too. What should we do?" Jesus told them, "This is the only work God wants from you. Believe in the one he has sent." Uthi Jesu, kholwani ngulele ngimthumile. Kude lo mnye umsebenzi lo ngawenda uwendele uNkulunkulu, lo ngamchaza uNkulunkulu. You see, the only thing that you will do that will please God for eternity, it is faith. leNkulunkulu ahlele esitwaneni sakhe sebukhosi asinaka kubuka jabula ujabuliswa ukuthi umkholiwe. Because faith, it is the hand through which we receive nakuNkulunkulu lanako nakuNkulunkulu lakwendile etimpilweni tethu. Amen. Lithi it is impossible to please God without faith, because he who believes must know that he is, and he is a rewarder of those who diligently seek him. Our seeking God, kumfuna kwethu uNkulunkulu, it is still founded in faith. The foundation of our seeking God, it is faith. I don't have timphendvulo letinye lenye kukhona ngalokuthi sesike sa we have worked with a lot of guys. Kunebantfu labafika bakubute timphendvulo, bakubute ubathe uyabuta. You don't have the answer to those things. Afika umuntu akubuta ukuthi mana ungitshela ubuyaphi uNkulunkulu. What would you phemvula? Ungaphemvula uthini wena? Uphemvula uthini lapho wena? Mina kethu nami ngina 12 nginale minyaka lenginayo. So angati ke ukuthi uNkulunkulu ubuyaphi. Lengikutshela kona kulokuthi nje ngiyamkholwa uNkulunkulu. Amen. Because we have not been called to search and look ukuthi uNkulunkulu kwente nako nako. Utaba nenkinga. Just believe that God he is. Amen. Just believe that God he is. And as you grow ebudlelweni bakho nenkosi, there are things that are a confirmation. Last week, because I thought ngiyakusherisha lokhu last week, I ngiyaphuma le etule khona workshop lengibakiyo ngala. Ngiyaphuma le nangiphuma yabona lokuphuma ungadi ukuthi uyapi. Yabo ngiyaphuma nje angadi lokuthi ngiyapi. Ngaphuma nje bese ngigcina lokuhlala lapha hleli lapha sengihleli ngithi no sengiphume ngishiyana lecingo lami. Nangila ndleleni sengiyakhumbula ukuthi okupha I have to ngifake le order letikipa takayini ze give somewhere. So sengiyacabanga ukuthi wena yathi ukuthi ngangishayela this guy because I know ukuthi udila ngetikipa. Ngiqhubeke ngihamba. Nangithi ngiyafika khona letitolo lapha ngithi ngiyenca nje. Ngive isinqumo. Ngithi oh hey company mfowethu. Exactly the guy that I needed. I talked with him and said mfethu ish yathi ngicabanga wena nje nangilapha la. Ngaze ngamkhombisa ukuthi bengila. Ngicabanga wena nje ukuthi ufuna ngikhulume nawe because wena wenda letikipa. And so that is evidence ukuthi God is alive. That is something that strength, because when nangisuka kulo malume loya I said thank you Lord, because nyalo sengiyacabanga ukuthi bekufuna ngijike ngibuyelele ngishaya icingo. Wena uvele wamletha la lo muntu ungikhiphelela ngingadi ukuthi ngiyapi le. Wangikhipha wangiletha la ngahlangana nejazi ayiqhubeka sakhuluma idili yethu yaphela. And so those are the things that strengthen your faith. As you go, as you walk with God, there are things that I point to. Letintfo letincane takhela lentfo lenkulu uNkulunkulu lafuna kwekuthi ayende ngempilo yakhe. And so as you learn to trust and to believe in him, kuletintfo letincane ufunza kumuva kuletintfo letincane. Amen. There will come a day where God will say, do this. There will come a day lapho khona uNkulunkulu athi ngakhele isikolo, ngakhele university. Amen. You don't have the money, but because God has said it, uthi no Nkosi, I know you will do it. Sithi sisive ukuthi isinqumo ngeminyaka lengitako sengi vice chancellor, ufika nje afika bude kubafundi ukuthi uhleleni la. Kude ma class. It's the small things, the things letincane leleti ku the extra works. Amen. Then you gain the trust kuNkulunkulu and you start believing God for big things. Amen. Amen. So that is number one. You need to have faith. Believe God. Believe God with all that you are. Lesinye isikhathi uthi nawu la uthi nawubuka ubone ukuthi yathi lembili ngathi akukhanya. But when you have faith in God, when you have faith in God, you have everything, bazalwane. You see, Abraham nakaphuma, all of the guys who were able to do great works, They heard from God, and so kuva kwabo uNkulunkulu strengthened their faith, noma ngabe lapho bakhona khona bekungasho le labaya khona. Abraham nakamsusa uNkulunkulu, amsusa lekhaya kibo, usuka uNkulunkulu nje uthi, "Suka, phuma lapho ebantwini bakho nebantu bakini, uye le kuleli vele ngila." Iyasuka nje indvodza, iyahamba, and then nakafika emkhathini uNkulunkulu ufika uthi, "I will make you the father of many nations." Nakafika athi, "I will make you the father of many nations," uthi uNkulunkulu, "Nikela ngalo mfana yena lona lonayo." Nakanikelayo uthi uNkulunkulu, "Sengiyati, phuma uyobuka." Nakafika ubuka ukuthi ke letinkanyeti lobutibonako, that is going to be the number of your descendants. Amen. The man believed God when God said go. So what is it that God is saying to you? The small thing that God is saying to you, wava loko, wenta loko, God gains the trust. NaNkulunkulu phela uyafuna ukukuthemba wena, ngoba uNkulunkulu ngeke asuke nje. Angabekisa la one time ngathi uNkulunkulu ngeke asuke afune ukukunika AK47 kwani usadlala netinkukhu, utawucosha amantshwele labaleni. AK47 is for someone God trusts kwekuthi this one is a soldier, I've trained this one. This one nakuvela libhubezi ngeke bese uyajika. So I mean, no, he will stand. Amen. The things that you are praying for, the things that you are crying for, even God is waiting on you to believe him. Amen. Amen. Number 2, sengiyacetha. Number 2, uthi ke Jesu, "Even greater works, because I go unto the Father." Yabona ke lena ngifike ngithandze kakhulu le, because I had time to kudadisha irank ya Kristu lekamoya. If benginelibhodi, I was going to show you this illustration ngayifundziswa nguzolakhe kwekuthi, you see, when you get saved kufanana necircle. If I had this thing ndoyibona, ngoba nyalo ngeke niyibone, ngiyanicocela nje ningayiboni. Kufanana necircle, and so when you get saved, le circle singayihlukanisa ka3 ukuthi there is Christ, kunemadimoni, bese sekuba ke ne wonke umuntu lophila la emhlabeni on the third one le lengale ekugcineni. And so lokwenzakalako ke nawusinziswa wena, uyaphuma la kuleluntu ungenele. It is a command system. Uyabona, ngikhuluma nge-command system, asengibeke izindlela zonveni. Nangikhuluma nge-command system, kunemfundisi, kunetintfo lethi umfundisi nakathi khuluma atitshele ibhodi, isuka ibhodi ititshele bani? Libandla. So ngeke wena usuke wena ule phasi uyotshela ibhodi ukuthi mina ngifuna nento nako, because it does not go like that. Le command system ithi kucala lekumfundisi, bese kuyehla ke, kuyehla, kuyehla, kuyaphasa. And so it is the same thing. Christ, he is seated at the right hand of God, and so when you get saved, uNkulunkulu translates you from le phasi le nawe akwende a commander in chief. So lamadimoni lalamkhathini nawukhuluma letulu, noma be lokhuluma ligama nje leliphumako letulu, wona akakhoni ukudiscern kwekuthi kukhuluma Christ noma kukhuluma wena. Amen. And so when you get saved, uthi ke Jesu, the extra works that you are going to do, you are doing them because I go to my Father. The Bible says Kristu wasowuniketwa ligama lelingetulu kwemagama onke emhlabeni, and it also says it pleased the Father that in him the fullness shall dwell. So nangimile nje la, wena uqansa ubona sincomo. No, the things that I utter with my words, the devils, whatever thing, akhona ukudiscern ukuthi who is talking, because it has the same authority as Christ. Bekufanele ukuthi bazalwane na ufike embi kwelidimoni ungabe utichaza ukuthi ngusincomo, ufike ukuthi, You foul spirit of the devil, get out." Akakhona ukuva lamadimoni ukuthi sekukhuluma bani kenyana. Wafika le command nje, because nawe uNkulunkulu has translated you to that same level of authority njengaKristu. Sine bazalwane lambusweni waNkulunkulu sidle egameni. I can tell you a lot of things. Mncane leminyaka lengisinziswe yona, but I've seen miracles. Some of the miracles that I've seen, ungathuka. Right now nami nginaso siphinze ukuthi lesinye isikhathi nje ngicabanga ngithi eish, ngidle ngiticabanga ngithi madoda mamba umfi yakhona kuma ngoba amadimoni bayakutshela ukuthi kweli dimoni kuyenteka kokudlalela emasamasoti la uthi ubathe phuma wena kuthi ah bafana bami bafana basemathapha nengicanda ngikhipha ngidla tingwane khona sengikhohlelo ukuthi bese siyaphila la sinamthobisi manje sekunejazi uyeva ukuthi I know bathi lejazi elikuphi kuphi ngala uthi hawu mfana wami thina nawe ngeke thina lokho amadimoni kwale bathi kuyakufa nje ngeke ufike utokukhipha ucetha kuhle amapalishi ufike ukuthi in Jesus name kuyakufa nje ah, mfana wami ucetha kuhle iphokhi awume kudlala. But I tell you, when I come in the authority of Christ and I stand there and I say, you foul spirit of the devil, wena demon phuma, akudzingile ukuthi ngiqinise livi. I just command by the authority that I have been given ngaKristu, by the authority uNkulunkulu la ngithethe wangibeka kiyo ngaKristu. Amen. And so that is what Paul would do. Paul ufika kunomnye umfana la kunemfana lebeka khona lapha sengiyakhohlwa le dolobha lela kuthiwa umfana labaphathi bakhe bebamsebenzisa kwekuthi abe abakhela imali ngekuboniswa. Afika umfana ukuthi laba ke they are the sons of the Most High, they are. But Paul descend wabona ukuthi noloku kwaSathane lo. The man just said, "Get out in Jesus' name." Laphuma demon. But kunebafana basikheva lapha. Bafana basikheva tried that thing. Bakuzama lokho ngale gama la Jesu bathi ngalo Jesu loshunyelwa nguPaulus sithi phuma. Lento le yenteka ngifune kuyichaza. So emajaha phuma landzelana lapha kwamademoni kufaka sicathulo. But now, because you have believed in Christ, and Christ has given you authority by his name, you are able to stand and command whatever situation. Uthi Jesu, whatsoever things ye pray, you believe when you pray, you shall have them. Bazalwane, it is by faith. The things that you want to see, the things that God has promised, wena nami, kuze sitibone tenteka la empilweni yethu. It is by faith. I tell you, it is by faith. Utawuzama yonke leminyaka uzame kuyisebenzela ngeke ukhone because you cannot do better work than what Jesus Christ has done. Lala kwendile Jesu kuphelele kwami nawe ukuthi sikholwe kunaka uJesu la kwendile. Kwami nawe ukuthi once we believe, we are translated to that same authority and that same rank Jesu la kiyo ezulwini. The Bible says Jesus Christ is the head of every principality and power. When you come in the name of Jesus Christ, kufanana nokuthi kude Kristu yena mathupha wafike wema wakhuluma. If I can go to kube ngifuna ngibekise ngento lenjani nje. Sengicabanga kuganga kanzi. Ngifuna imali lengagcini. Ngifike lapha eoffice. Ngifike ngingene ngathi ngingena lapha kumfundisi bese ngiyajika. Nangifika lapha ngifike ngithi ayi umfundisi awunike 2 make lapho ngale ma office. Because I've come ngeligama lemfundisi and bayangathi ngwala sonvena. Na ucabanga bangacabanga kanengi wena. Ngoba batofika bathi okay, I know. Bangibonile ngicetha kungena ngale ngaphuma ngale. Kufike ngithi umfundisi ngine 2000 because I've come in the name of the pastor. Uthi ke omnye umfundisi wakwenda yena esontweni lakhe akwendela omnye umzalwane wakhe. Bafike lena wathi hayi no mnikeni loyo vele ngumzalwane wami ngiyamati. Manje umzalwane wasomdlalela tayela. But the man got the loan because he had come in the name of his pastor. Same thing, the devils, when you stand in the name of Christ, they don't discern ukuthi nguwe noma ngiKristu. Wona athi kwekuthi lokhuluma kanjena ngibani? NgiKristu. And so Jesus Christ says, when you believe in me, you will do the works that I do. Number two, because I go to my Father, you will do extra works. La sikhona khona bazalwane, we are believing God for great and mighty things. One of the things that sikholwa ngokuthi nine ngilokuthi angicansi nisengakakuboni lokho. Ya kuyashuba la sikhona khona la. Khona la besithandaza khona ninini wafike washerishela gogo Rose ukuthi. La sikhona khona kuyashuba, abantu bami, kuyashuba, kuyashuba. Bese sikubonile, but nasekukhuluma umuntu lomdzala nathi sabona wathi yena ufisa ngabe lo wakho umfana ngabe akadalanga la kwaluseni. But because we believe in God who can do all things, God who does the impossible things tibe possible, we are standing, we are believing and saying, "Nkulunkulu, la kule community yazokwaluseni sifuna ukuthi nakuthiwa ubuye embhuleni," but nabathi babuye ukuthi ubuye embhuleni, bakuthi hayi, ngibuye embhuleni, bakubuthi ukuthi ufike nini embhuleni, uthi sengidalwe khona, bathi hayi, laba bembhuleni abafani nawe. But we are believing God to do that, and so it calls us kwekuthi we strengthen our faith. It calls us kwekuthi we believe God with all we are, amen, such that now fika sengikhohlwe ukuthi ngikuphi la bengibhalisa khona ilejala athuka mbamba phela mangala ukuthi uthi wena ubuye embhuleni mbamba, ngonzo wena ngihlale ngibuye embhuleni bhuti mina, once okay, ufike ngonzo embhuleni ngidelwe khona mina, ngihleli khona, ngamtshela embhuleni nje ngihleli khona, ngize ngafunza ngisho eMprague, ngathi ngithi lama imaja ngiyawatshela ukuthi bathi hayi, eMprague kude lokuhlela kwawo kwaphuma, ngathi bengifunza khona, bathi hayi no, siyakwade bhuti phela abantu bami labasitwe ngiJesu, yabo. So le result lephuma la nyalo lokuncane lokuncane lokulapha kukutshela nothi nje, kukutshele nothi, kukutshele futhi uvele ukuthi lokho mfana lokho tangenza inkinga nyalo nyalo la. But bazalwane, we have faith in God, and so one of the things that we believe ngiloko ukuthi nakuthiwa umuntu lomusha usuka embi kwakhe, usuka ekwaluseni, kungabi kuleli fayela labalatiko umtsotseni, bathi mtsotseni lo tabanokha lana ukuthi babambe tintfo tabo, no, bathi nabathi nazo, I know bazalwane njani, ngibuya embhuleni, ngisindziswe, ngiyamthanda Jesu, bathi kwekuthi nyalo lana sikhicita abafundisi, sikhicita abapostoli, sikhicita tingceku lana letitsandza Jesu, noma ngabe tidla ema all step pulpit, but Jesu tiyamtsandza, atincephetelisi futhi, amen. So that is what we believe God for. It calls that we have faith. It calls that we believe ngayo yonke inhlitiyo yethu, ngayo yonke impilo yethu ukuthi Nkosi wena you will do this. Siyakubona letinye tintfo kuyenteka, siyabona ukuthi ngathi vele kuyashuba, but what we believe is that God will do it. What we believe is that God is faithful, amen. And so when we have faith in him, uthi ke we will take over this territory, amen. We will win the young people of this community. Lolo kwenteka la ngeke nje kugcine la kule ndlu le, kutawuphumela nala ngaphandle, amen. Ngeke nje kube yintfo yabo bani nabo bani nabo bani. One day we know kwekuthi nasiphuma la ngaphandle, people bayawufakaza ukuthi it is because I was born at Kwaluseni that I found the gospel. Kube bekungasiko ukuthi ngidelwe kwaluseni, ngabe ngingilokunye. We want that testimony. We want that testimony. And so the only thing that we can do for ourselves, it is to have faith in God. It is while praying we have faith kwekuthi Nkosi wena utakwenda lokho ngoba uthembisile ukuthi utakwenda, amen. And so right now ngicela bazalwane sisukume sithandaze and declare those things. Ngitsite lana Tuesday ngathi, you see, prayer exposes you to another world. Umthandazo expose kulelinye live, and so letintfo lofika ukuthi ikhanzele kamoya tibita kwekuthi wena ukholwe. That way you are able to draw those things down so they can be made manifest ngala emhlabeni, because nalithi iBhayibheli uNkulunkulu has blessed us with every spiritual blessing. It means now ufika ngalo ufika ukhanze ukuthi hayi no, ngibusisiwe, but uthi now uyabuka ngala ukhanze ukuthi eshikude lokufakazela ukuthi ngibusisiwe. And so when you believe what God has said, that is a hand to draw down kwekuthi Nkosi wena ngiyati ukuthi ungibusisile, uthi ungibusisa tonke tibusiso ezulwini, and so whatever I do, whatever I place my hands, whatever I set my hand to do, wena Nkosi you have blessed it. And so mina angifani nalomunye logadze nje ukuthi ngenxa yokuthi ngenda, I know there is extra to what I do, amen, amen. So can we stand and pray, bazalwane?